babo? Mairum dakha. Watwi phuru kosto wngna la samo. Tei masa nung masa? Oi, chalai ni. Norok bazar khe boron khale bazar khe? Mongia Budbar, tarpore Budbar bazar, ar Mongolbar, Shonibar. Budbar khe full bazar kha. Full bazar kha. Khe nong no je family khe ja, family khe bahai choli lai. Family borok kutung, tar poribar. Bosra ni porima rok khe tamo pori lai tamo bahai. Bono pori tong na, school kung pori pori lai khe. Omo khe tamo nok, mane, koi poribar tongo oro actually? Oro tin poribar. Nok rok oro khe sab tong. Oro tongnai sari bono. Boro oro da maro oro da. Oro dair piri kuma. Basa o nyalo sidi. Ini. Nini khe, nini khe. Bini dada ta. Moni sa kora chwla. Watwi, watwi kai mwnai ni nogo thangma thwilai ta. Horo thumra khe thwlaio. Mwtai khe ma thwlai ta, ta, ta. Watwi waya phuru khai ba nogo no oro thwlai, watwi wa khai ba mwnai aro ma thanglai ta. Oro phano ma thango je phuru phano watwi wa khai. Jampuijala ni phaimani, phaimani jaga hwnkhe to Mongia kami. Hwnkhe chwng prothom no hambai maya phuru chini media person Suman no. Chwng bongni oro phaiya kwi nuk phaikha, bongni je, mane, condition nuk phaikha, condition onek aswk hamtaiya. Hwnkhe chwng nukha masa porinai class 1 o porio. Borok oro gana ono JB tamo kaisa school bumung, school bumung tamo? JB school. JB to JB school aswk bumung tamo. Oh, abo khe Raihangcha kami ta JB school. Kaisa JB school o poribo, hwnkhe borok bazar tazar bo kisa hachal no masana, je nuk phaimani. Hwnkhe chamani bo boni je kunu, mane, oko kwrwi, income source rok kunu kwrwi, hwnkhe chwng omono sana muchungo chwng hai chuba phaimani buibo chuba phaithung kisa misa chubajak hwnkhe boni bo chawi thanai. Hwnkhe aswk ta. Oro phai bo bahai nuk phaikha norok tini? Chwng nuk phaimani to boni condition no onek. Condition hamya no. Te condition hamya nuk phaikha chwng. Nokho bo bodol ni twi da na kunu? Chwng kaisa chini Jampuijala ni chwng kaisa Langma Chati group wngwi chwng kaisa group khaka. Hwnkhe chwng sudu bongno simi help khaya, chwng jotono omo hai je nungnai chini Tiprasani nugwi, mane je choliya omo hai condition no nugwi chwng help khainai, jotono chwng help khainai hinwi chwng chongwi nakha. Chwng jotono help khainai ta chwng Jompuijala ni kaisa. Bai, tini to nono Jompui ni chini sikla bodol borok nono chuba phaikha. Bobo hai ma tongkha khao? Belai kheno kaham no hinwi ma hino ta. Kwrwi gorib nugwi borok bwkha tikijak liya. Chwngno chuba phaikha, belai kheno hamjakha. Jotono oro je press media rokno phaimano tong kobogo. Hwnkhe condition belai hamya. Hwnkhe puila nukmani chini borok bo Suman Debbarma boni rok nukha. Ang nugwi onek tongthokliya bwkha. Hwnkhe kwbangma town rogo tongwi tongo. Hwnkhe chini Tiprasa rok kwbangma jaga ni tongo. Haiphano chwng chini team wngwi Langmani Chati team tongo, kaisa youth rok chini sikla bodol Jompuijala ni wngwi. Sana muchungo chwng simi chuba glak, jotono chubanai abo chwng asao. Tabuk net rogo nukha hwnkhe bui jotono chubanai. Hwnkhe chwng first chubamani tini no hwnmano, yapri se agi bo chwng chubao, haiphano chwng tini first chubakha oro. Hwnkhe ang kobongma muchungo chini oroni MLA no, borom gwnang Bikash no. Chini condition onek hamya, ang nugwi tongo. Nwng ang jotono vote rwui pass khlai roho, obo chwng jotono khlaio. Hwnkhe kisa misa Tiprasa rok hamkraini bagwi naina bo nango abo. Ang kwbangma borok rok sana muchungo. Chwngno je norok chini page bo tongo, contact number bo tongo, page hwnkhe Langmani Chati contact hinwi oro norok contact khlai mano, hwnkhe chwng oro thangwi contact number rwnai, norok chini page no follow khlai di, je jaga kwrwi borok nugwi tongo, a jaga o chwngno call khlai di, chwng immediately jesphano chwng nangkhe chubainai abo hai khe. Aswk. Tini oro wngkha jotono sai mane backward jaga ma hwnwi mano. Kintu obo to lama gana ekre. Phiya abo hapango tongnai rokno ba chini amchaini jekunu neta rok ba jonosadharon rok kam khai tongnai rokno bongno le tamo kwsa phinai taisa? Ang abo saka puila saka, ang hwnkhe bongno sana muchungo. Chwng jotono vote basa phuru vote rwnani Tiprasa rokno sapaio, invite khlaipaio ta. Hwnkhe chwng vote rwo bono je chajakma borokno no. Hwnkhe chwng vote rwkha hwnkhe pass wngkha. Hwnkhe chwng jepsong pass wngthung, jesa borok phano pass wngthung, bo Tiprasa no pass wngkha le. Kisa misa chubadi chwng vote phuru simi haino visit khlainai thangpai hwnkhe ang nono nok rwnai hai hwnkhe wngya abo. Hwnkhe nwng condition to nugwi tongo, jotono tin char jon chuba khaikha, bong nugwi tongo, hwnkhe bong chuba khaikha. Chwng le kuno kaisa kwrwi borok wngwi chwng kwrwi borok no, haiphano chwng taisa bongsa chugo, chwng bongno chuba phaikha. Montri rok chuba khe taisa chao, agi nwng sai thangma gwnang. Hwnkhe chwng chuba phai bo, borok chuba mano alada, chini chuba mano alada. Abono ta chuba phai, hai ma sao ta wngkha ba. Nugwi se tongo khe ba, nijini area o ba. Borok bo gana nukya. Borok gana nukya bungya, tabuk yang twi thangkha se nugwi tongo. Abo tamo, aboni bagwi chwng thang, bwkha khe yogwi tongo hai phano. Bwkha yok phano aswk sogwi ya. Tamo khlainai, chuba phano se. Borok chuba mano alada bwlwi. Ang mane kuno kok se kwrwi jakha chini Tiprasa rokni bagwi. Onek mukti kwlaina naio san thangkha ang hwnkhe. Ko, tai tamo. Na, bolong kasu mane bahai khe chole le, bahai khe chalai. Iko wa tanjago, buini kamla khai tanjago. Buini kamla khai.